Oke, tak bilang cerita nangko di tampe kejadian. Tak jadi di daerah Jakarta dakenyo simpang Gajah Mada. Rami takaba palo banda, rami de anak simpang jalan, ado balangko dalam koto. Kok tadaga dusana jo Cyril Asmara, voka YouTube Sinar Fadang Official, ado Cyril Asmara di dalamnya. Alai jaleri dusana tuh, walau di rantau maupun buka lah YouTube Sinar Fadang Official. Boleh bertemu jo Cyril Asmara. Bye bye dusana. Alah di tepi anak ladang tumbuh langkok malang di tepi anak ladang di sembana larang jauh kurai lataji di sembana larang jauh kurai letak ngaji onde di karang olah pantun jodendangi hokok salah lama kabang
olah badan kami horao bana larang jauh dia la jangan menurun burung kalambala dapet luas sembangan minta ampun mengarang kabah orang nak nampak didandangkan kok jadi beko maramba biduk japun pandayung japun menonsong angin selatan lape kepulauan Soduo karano badan kamangarang kaba ampun baribu kali ampun nantata sabui dinambukan ampun kapa nambah samo Tuhan Ilianata mudianata dicancang tangga dua cancang ditingkek tangga dua tingkek diambil sado nambah bungo dilurah tugali padi karano badan kamangarang kaba kalau diantang namu panjang kalau dipunta namu pendek sekadar kapaguno untuk nyokaset bulan kini Tuhan hari pagi orang babi dua lalu kalawitan jamo di anak koto tangga kambang bungo di talam rimbo diambil langkok tepi sawah seri abinyo cerita masuk kabak mulai dijalankan to bilang kejadian di daerah Jakarta apa nama judul curito olah dandam badarai kita bilang cerita nangko di tampe kejadian tak jadi di daerah Jakarta dakenyo simpang Gajah Mada
Oh, kejadian di simpang Gajah Mada adalah orang nambah dua laki bini. Osia namo na laki-laki banamo buyang Saparudin sia namo nyona padusi banamo pie suparia Obana monyo pia suparia barana cie perempuan karano anak perempuan siapa namo anaknya siako galajo namonyo Obana mau pia Sapriani karano anak lagadang tando anak lagadang anak tamanjo diapanyo Tuhan. Oh anak tamanjo nyo diapanyo manandoan Sapriani tamanjo diapanyo kotak jo apanyo tak mandi kotak jo apanyo tak makan. Oba itu anak badaninyo dibilang buyang Saparudin karano awak kok dipandang awaknyo lai basikola pendidikan lai termasuk sampai karajo pae Saparudin karajo di bang bumi daya Tuhan. Karajo di bangnya bumi daya ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana semanja Sapriani ado semanja anaknya lain ora saki bertambah pencarian bertambah naik tandonyo alala barat sakit tabue rumah nanggadang ado rencana lah Saparudin kok lape tahun kini kok diambil loto sebuah. Oh diambil loa oto sebuah itu rencana badaninyo indah to bilang lamo bana pokoknya buyang Saparudin semanja Sapriani aduh kok jabatan naik dak manantu tandonyo jabatan naik dak manantu dek karano kepala bang bumi daya lainyo ayang ke badan Saparudin jabatan naik sakuting iko Tuhan. Oh jabatan naiknya sakutiko apa jabatan Saparudin wakil kepala bang bumi daya ba itu jabatan nandape nak tabado sanang dalam hati hati nak tanggung di sanang nyoyo sanang hati Saparudin ba itu kalau kok dipandang awak dapet jadi wakil kepala bang bumi daya kok rumah lalu sudah parabot rumah lah cukup rencana badan Saparudin. Obadu jauh pie suparia rencana kamambi oto itu bana rencana inyo kadi ambil oto sabua untuk kapailah kakak kantu ba itu niatlah dalam hati
Abi hari nyopak baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan. Ado hari nyo sekutiko, ado rombongan 3 orang. Ada rombongan 3 orang, samo sekantu jo Saparudin, lati bodangki jo kianan, akato kawan nambah 3, awak nalamu karajo di Bang Bumi Daya, jabatan dak namu naik. Okok gaji tambah menurun, agak sajo di Saparudin, lulamo nyoba karajo lah dapet wakil kepala, nak tabado pangane mae. O kawan nanado olah berang rombongan nambah 3, tapi pangana ketigonya letimbu ide di kapalo. Oma di kawan nambah 3, tobue sure salai sorang. Kita sotekan di Saparudin, boleh nak sanang di hatinya. Omandanga kato rupo itu akato kawan nambah 2, sure nangka kita buek manjawe kawan sorang lain. Onan sure nangka kita buek sure salai sorang, ala dalam misi sure. Oman sonyo buyong Saparudin, menggelapkan piti Bang Bumi Daya sebanyak 2,3 sebanyak 2,3 itu kato rombongan, katonyo rombongan nambah 3, lasanang hati ketigonyo nan sure sudahnya buwe. Sure selesai di buenyo, tinggalnya tekan di Saparudin. Di sinan kalau dipandang nanari sari itu, orang di kantu alapai nan di bang la balik ke sadonyo. Di sinan kalau kau dipandang agak sajo rombongan tadi, rombongan nambah 3, bapa jalan inyo ketigonyo bajalan balambe-lambe. Sadang bajalan jalan yu, nyo ayu letang la samo lanjui, nyo ayu langkah la samo jarang. Baralo gulanti jari, baralo geliang kapalo, sadang bajalan jalan yu. Opane dek lamo di bajalan nan sadang bajalan yo, awak bajalan bayi riang-riang lah nampak sebuah lapau nasi.
Satu nampak sebuah lapau nasi rombongan latar solapanyo masuk ke dalam lapau tuan. Onyo masuk ke dalam lapau satu tiba dalam lapau nasi lah duduk inyo ketiganya maimbau inyo kadang lapau makan pak kami nambah tiga. Oh alata-lata nasi dirangkadai satu talata lah nasi tadi kamu mulai tangan dibasuh layangkan pandang nan jauh tukian pandang nan nampi mencalik suuk jokidah. Oh memandang kiri jo kanan nampak ranggai sadang duduk bamanung bangana tuan. Oh satu nampak pak gaek sedang duduk nyo calik gaek sedang duduk sedang bamanung nyo pandang bana badan gaek. Oh baju gadang sarawa gadang baju hitam sarawa hitam kupiahnya pakai hitam nyo tanyo calik nyo di rombongan agak sajo nyo rombongan tadi. Oh bagi yo inyo samo inyo danga di kawan nambah duo to imbau apa kamari to bao liau samo makan tuan. Otoba oleh sama makan mendanga kata rupa itu imbau lah kata kawan nama duonyo imbau sekali apa tadi oh apa nan sadang duduk. Oh pado di sinan pak bamanung sorang elok kamari samo duduk barampe awak samo makan samo nak makan di meja kopai. Oh samo nak makan lapak di meja ko malu napak tu tadi dari pagi badannya duduk di lapau nasi gak sorang harun nambah baso. Oh gak sorang alun nama imbau paruik dan sadang yo lapa bana lah datang pak gaek tadi nyo tambah pinggan ciek lai lah sama makan lah dengan inyo barampe inyo sama makan. Oh barampe inyo samo makan inyo nan sadang makan mana nak lamo inyo sudah makan selesai makan nyo minum lah nyo minta lo kopi ampe gale. Rokok apa lah nyo ambian pulo talata gudang garam sabungkui talata diadapan apa minum lapa kopi nangko marokok lapa dulu lah nyo bakar rokok digae sadang marokok lah rokok juo. Onde apa dangakan bana apa tuo daripada kami lalamu duit ate duya. Oh kami kapak pak kabatanyo nan kami rombongan nambah tiga rencana kamanamui ketua kamanamui wakil kepala iyo atasan badan kami. Oh kamambao sure pak salai sorang kaminta tanda tangan ke badannya jambar hari nanelo batamu awak je ketua batamu yo wakil kepala. Oh sapayo jan dapet sureknya baco jan sampai sureknya calik nan surek dapetnya tengekan pak
sore pada penyotekan mandanga kato bantu itu lagala badan diri apa ko itu nak nangkang tanyo apa cali perjalanan dulu apa cali hari bulan nyocali dalam nati ketek nyocali dalam kitab nujun nyopaca kutiko satu nyocali kutiko dua banyo pandang kutiko tiga batamu dalam perjalanan nyocali kutiko lapan nyoara tando tando tiga nyoara tando tando tujuh Olagala apa sekali onde nak kandung namu doi ko iyo kasabantu itu kama minta si tanda tangan ko iyo ang kamanamui wakil kepala ang bajalan mulai pada hari kini ang agak tiba di labu rumah balantam tabu pukul 6 Satu balantam tabu pukul 6 ang baca assalamualaikum nam biasonyo nak dalam perjalanan tabuju lalu tabalintang patah nak nan kamame na ola cie laju Danan kamambe dona cie juo mandanga kato bantu itu hari lado pukul ampe kamandake 4:30 kalau iyo pak sabantu itu para misi kami barangke iko mabali rokok apa Eko mabali pak rokok apa lah nyobaye makan karang lapau makanlah sudah dibayarnya rombongan bertiga lah barangke rombongan bertigonyo ala barangke rombongan ketigonyo berjalan inyo nambah tigo onyo berjalan balambik-lambiknyo agak dalam perjalanan balantem tabu pukul 6 lah tiba di labu rumah ba itu kato gaek tadi Nyot sadang berjalan juo indak to bilang lamo bana dek lamo dalam palalanan dek lamo bakal lamo nan jalan bertambah jauh perjalanan indak to bilang lamo bana kain cawa panjang 9 laput teleo di barando panedek lamo di bajalan jauh bertambah hampir juo perjalanan bertambah hampir tando-tandonyo jalan lampir lah nampak rumah Saparudin Sarato rumah Suparia indak dietong lamo bana yo tapi perjalanan gae balantam tabu pukul 6 rombongan tiba di labu rumah membaca Assalamualaikum yo pae Saparudin sadang ado bana sadang dudue
mamalu anak Tuhan. Sadang duduknya memalu anak agak saja di badaninyo nak guna to bilang-bilang lama. Tadanga orang membaca Assalamualaikum menjawab buyung Saparudin. Waalaikumsalam kata Saparudin. Naiklah kate rumah lah naik rombongan ketigonyo kira kawan sama sekan tuan-tuan. Kira kawannya sama sekan tuan naiklah sobat ate rumah lah naik inyo ketigonyo lah duduk dakek kurisi anaknya agian di Saparudin ke Suparia. Di sinan kalau dipandang indak to bilang do lamo bana ndak guna to bilang lamo disiko kalau dipandang. Indak to bilang lamo bana agak sajo di badaninyo. Kalau nambah dan pae Saparudin sesuai kato kabake eti joita nambah galau pie banamu pie Suparia. Dia kanduang eti joita nambah namu pie Suparia yo dia. De ado janji dahulunya ko ado tamu nanti boko ndak bana do bagulo air putih lataan yuo Tuhan. Air putih lataan juo di sinan kalau pie Suparia nambah namo eti joita ndak guna to bilang-bilang lamo. Di sinan kalau dipandang agak sajo di badaninyo air talata di Suparia lata-lata air tadi satu talata air nangko. Ndak guna to etong-etong lamo satu ayah lata-lata bakato badan Supma Saparudin minum lai nantalata sobat. Minum lainyo nantalata ba itu kato badaninyo bakato inyo sekali iyo rombongan nambah 3 dangakan diwakil kepala. Danga kato simaan buni aye ba minum masalah muda nan kami datang kemari. Kami kama minta sure izin tando cuti perai ga ampe hari kini kami ko perai bakarajo. Tadaga nak pulang kampung jadi kami kama minta tanda tangan wakil ketua meminta tanda tangan cie seorang Tuhan. Di sinan kalau kau dipandang nak guna to bilang lamo. Di sinan kalau dilihat matu sure nambah bau. Nyolataan di pareman sure tadi sure talata penanyo ambil tumpak di badan Saparudin nan sure indah babaco. Tiok nan datang sure tadi nyotekan di Saparudin tiok nanti bo ditekannya selesai sure nyotekan ketigonyo lanyo ambil di rombongan elo-elo. Pareman pai nak nyolai bakato rombongan nambah 3 tarimo kasih wakil ketua tanda tangan. Biain dah aye ba minum kami barangke nak nyolai Tuhan.
Oh kami barangke nyo anak nyolai barangke rombongan nambah 3 lapai rombongan tadi Ariado 7:30 menjawe ke pukul 8. Oh ala datang badan suparia nyoba wae nantalata nanti 3 kali lah nyoangke aye babali. Oh salah saya di bawahnya lah duduk badan suparia nama-nama eti joita. Oh di sinan kalau dipandang bakato badan suparia onde abang dangakan bana yo bang. Oh sure apo bang nana bang tekan bang oh hindak babaco do bang isi sure do bang. Oh antanyo sure kamatinga makamatian nantanyo sure kamalingan nantanyo sure penipuan yo bang. Oh sure indah ado babaco do bang abang menekan langsung sajo yo bang. Oh, kok sempat sure dalam penjara kok sempat abang dah ado ala dayo badan kami ambo disiko anak dagang awak dah ado do bang badusana yo bang oh mande indah bang bapak indah do bang dusana indah do bang seorang juo harapan ke badan abang kok sempat abang dah ado akadayo oh badan etio bang akadayo suparia yo bang. Oh akadayo suparia ba itu kato badaninyo akadayo eti joita mandanga kato itu. Onde dia kandung dia suparia nambah namo eti joita jani tu lolai dipikiran odangakan bana di suparia na lain-lain dia jandikana. Oh kalau masalah sure tadi kok sempat kawan baduto. Oh kapau anak sialu kambang bungo di dalam rimbo di oh awak bana dia kawan mengicu juala saja dia bahasa sinyo Tuhan. Juala saja dia bahasa sinyo ba itu kata Saparudin dan malam semalam itu Ariado pukul 10. Oh ala tidur sarumahnya ala tidur lah Saparudin sakalo lalok badaninyo awak takalo mimpi tibu. Oh ala mimpi Pak Saparudin rasa mandi di batang air mandi di tengah-tengah batang air. Oh sadang lamanya mandi di batang air sadang bagusuk bana bagusuk jo sabun harum. Oh gadang lai dari ulu dapet di lamun aye gadang dapet di lamun sarok banyak lape lah sabun dari tangan. Oh satonyo lape sabun dari tangan dicari ndak dapet lai lapasai badan menyalam ndak ado sabun batamu. Oh mimpi sampai Saparudin jago lainnya dari lalo hari tu tape pukuan nampai. Oh hari
itu tape pukuana mari tape pukuana pagi setonyo jago dari lalo inyo bamanuang mencalik separudin lah bamanuang iyo lapa sepriani odisinan bakato suparia onde abang dengan bana hendak mencubo do bangsa bantu iko jago lalo abang bamanuang kini bamanuang jago lalo ho ako bangai nantakana ade abang nantainge menyasak abang ke suparia mami suparia jadi bini yo bangai ho sajak dahulu kabang labak kaban yo bang ho ambo lah jale anak dagang yo bang ambo indah ado bamande do bang ambo ndak ado badusana kini abang raso menyasa mandanga kato suparia yo pak ho bakato badan separuh dinonde di kandung suparia ndak ado gara-gara suparia mangko bamanuang jago lalo ya dia ho abang tekalo dia mimpi tibo ya dia ala mimpi badan abang dia Horaso mandi di batang air bagusuk jo sabun harum sadang lama bagusuk ho gadang lai dari ulu dapet di lamun sarok banyak lape lah sabun dari tangan yo dia ho dicari ndak dapet lai mimpi sampai abang tak cinta manurui tak awil mimpi manurui tako abang madie ho antaro duo salah satu pasti batamu salah cie kotak karajo lape di tangan kotak suparia dia diambil orang dia kotak suparia dia diambil orang mananga kato rupo itu bakato badan suparia mungkin karajo mabang lape di tangan kok suparia nak ka diambil orang coabana orang nanti bo coabana lah orang kadatang dan ambo indak kakanio ambo sayang kabake abang bangai mananga katoco itu disinan kalau dipandang lasanang hatinya tadi lasanang hati separudin lah mulai badannya mandi selesai mandi ganti pakaian lah sudah malake baju lake baju kakantu barang ke pai kakantu barangkenyo apai kakantul apai badan separudin naninyo pae kalau dipandang sadangnya bajalan sama seorang sadang di jalan to tinggal kironyo pak pareman nambah 3 rombongan datang ke tampe separudin onan sore sudah nyoagian nan cie dake kepala bang bumi daya nan cie di meja separudin nan cie di ruangan kawan sadang sore sudah talata sore lanyo baco di atasan lanyo baco di kepala bang bumi daya manggil yang badan diri gae manggil yang apa kok dipandang iyo lagi lo separudin kanapo pitinyo ambil ndak lama kita bilangkan tiba separudin di kantor taruh ke ruangan badan inyo tuan
Otarui ke ruangan badaninyo satu latibo di ruangan awak mulai duduk bana satu mulai duduk dekat kursi mandari yang gagang telepon onyo angke di badan Saparudin Waalaikumsalam kata Saparudin aka bapak ambo bapanggie Hokiro atasan nama manggil di sinan kalau dipandang dangala diang Saparudin ke ruangan ambo gak saban tanah ke ruangan ambo nak gak sabanta di atasan bana nama imbau atasan iyo ayang ke iyo lah datang badan Saparudin satu tiba di labu tadi nyobacu Assalamualaikum menjauhi atasan tadi Waalaikumsalam kata apa masuklah badanang Saparudin lah masuk buyung Saparudin satu masuk buyung Saparudin di sinan kalau kok dipandang lah duduk inyo di kursi dangalah diang Saparudin apa bertanya ke badanang kenapa diang para lupiti sebanyak iko piti yang ambil lah jali yang paguno piti mengaku ndak mengece ang jo apa na Oh iyalah bagang Saparudin lah jale piti yang ambil menekan sure ang barani pulau menanga kato bantu itu baru menjawe Saparudin paling gampak jo pasamu dia berhenti di tepi jalan aram lila do mamie utang lah jale ram tonggoan Oh utang lah jale pak ram tonggoan sumpahnya pak ambo namun ndak ada do pak pitimbo ambil mendanga kato Saparudin menjawe wakimah kepala tadi dek karano ayang ke di Saparudin ko apa percaya kang Saparudin tapi sesuai dengan jabatan apa mencali isi sure ado yuo untung sure koyona sure nyobuwe nak pakai tanggal jadi mbobuwe tanggal nyohan 6 bulan kebelakangan manso badanang labaranti badanang bopecat dari dulu na badanang beparantian bakarajola 6 bulan belakangan bobuenyo dalam tanggal sekalian ba itu kato badan apa onyo buek tanggal isi sore kini dangalah diang Saparudin mulai kepada hari kini ang dangan sehat apa sama laki tahu pelakunya tinggal daerah Jakarta jauhan Simpang Gajah Mada merantau enggak setahun kini hilang dulu dari Jakarta jangan uni dak rumah nang gadang kok sempat ang di Jakarta ju rumahnya ambil di pamarentah buyung bakal lu masuk tansi ba itu kato pa Oke pala bang tadi
Oba itu kalau dipandang menang kata bantu itu. Oh kalau palagam kababelo katukorana dalam padi. Kok laco itu pak nang kaelo ambo barangke nak nyolai. Barangke buyung separudin keluarnya dari ruangan atasan tentuinyo rasuk ke ruangannya abean pekake di dalam. Baru keluar dari kantor awak baranti bakarajo berjalan talita Tuhan. Bajalan talita elai bajalan taita indak dia tong dolamo bana inyo bajalan lambe hot sadang bajalan sama seorang ayematu darai badarai. Hondak tabado ibu dalam hati badaso kawan samo sekantu nak mosangko kawan kajahe manikam dari belakang. Katu awak kawan elok yu kiro mangguntiang di belakang Tuhan. Nak lamo inyo di bajalan panek dek lamo bakal lamuan lah sampai kalaman rumah nampak di badan suparia. Suami bajalan balita bajalan balambe baru terbayang di suparia. Mungkinlah baranti abang bakarajo satu tibo di labu rumah baca assalamualaikum salam kato suparia. Wala naik badan separudin satu lah duduk di kursi ayat talata di suparia Tuhan. Ayat talatanya di suparia onde abang dengan mana mengabalik siang badan abang lu lamo abang barangke lah pulang lo abang babalik onde dia kandung sepa suparia sesuai kata abang tadi iyo batapati mimpi tadi malam yo dia. Satu tibo dia abang ni kantu atasan tibo mana lepon. Kironyo sure nan abang tekan. Isinyo dalam sure nangko abang menggelapkan piti bang bumi daya sebanyak 2 dia 3 Tuhan. Sebanyak 2,3 itu kata badan separudin. Jadi ada dia cik lai ada eloknya dalam sure. Untung saja sure indak bertanggal. Jadi nyobuik di atasan nyobuik tanggal di kepala bang bumi daya.
Homan sonyo 6 bulan kabalakangan ambola baranti karajo di Bang Bumi Daya. Honda ado karajo di sinan lai ambola ado kane pecat mangkonyo bulie balik pulang dia. Oh tapi samantang dia pun itu tumpak di hari anggaran setahun kini itu kata Saparudin ambo ndak boleh di Jakarta ndak boleh do ambo di Simpang Gajah Mada. Oh tapat somarantau dia ambo sementara sama laki hari setahun mendanga kato Saparudin menangis tijo ita yo pae. Oh menangi badan dirinya yo pak menangi tijo ita nambah namo piek Suparia. Oh di sinan kalau dipandang dak guna to etong lamo. Oh dangakan bana abang lah dia abang yo bang abang bersabui kabaran tau bang obat sabui kabar jalan jauh akadayo badan kami akadayo. Oh Sapriani oh bangai ba itu kato Suparia Tuhan. Oba itu katanya Suparia nak guna to bilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang. Oh indah to etong lamo di sinan kalau dilihat mandanga kato dari badaninyo. Oh mandanga kato dari Suparima sepa Suparia jawapan Saparudin onde dia kandung Suparia yo dia. Oh kok sempat indah batingan daerah Jakarta ambo bakal lu masuk tansi umma dia ambil pamarentah dia. Rumah diambilnya pemerintah itu kato badan Saparudin mendanga kato dari suami onde abang dengan bana yo bang. Oh jadi yo bang abang kapai merantau yo bang. Oh kok sempat abang ndak dapet dilarang do bang. Kok ndak dapet ambo managa do bang. Ndak dapet Suparia managa bang. Akadayo badan kami baduo jo Sapriani. Akadayo kami nanti ngayo bang. Oh kami ndak ado badut sana do bang. Mandi indak babapak indak do bang. Oh ambo disiko anak dagang harapan kabang bana kini abang lo kamarantau ba ako nasib. Oh Suparia yo bangai mandanga kato bantu itu di kandung mupiek Suparia nambah namo eti joita. Oh jangan menangi talabie ndak kalamo dirantau orang abang babalie kabake adik dia. Oh abang balik pakai adia ba itu kato badaninyo menanga kato cuy itu Suparia menangi juo aye mato badarai-darai.
Ho mau jalabe aye mato jatuh cie la jatuh duo nantak tainge la takana ho bakato badan separudin ambian pakaian badan abang yo dia ambian pakaian nanado masukan ke atas elo elo ambo barangke nak nyola